Tidak ada satu amalan kata Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis surkutsi yang dilakukan oleh hamba ku setelah mereka melakukan yang wajib kecuali an nawafil, melakukan yang sunnah sunnah. Hatta uhibbah gara-gara melakukan yang wajib plus yang sunnah sampai aku akan cinta kepada hamba tu kata Rasul. Kata Allah. Makro dalam bahasa dalam bahasa kalau kita belajar ilmu fikih, ilmu fikih. Bismillah. Adalah suatu perkara yang kalau kita kerjakan kita tidak berdosa. Tapi kalau kita tinggalkan kita dapat pahala. Balikan daripada sun, sunnah. Ini kepahaman yang kita pelajari ketika masih dasar ilmu atau untuk orang awam. Apa itu sunnah? Sunnah adalah perkara yang kalau kita kerjakan, kita dapat pahala. Kalau kita tinggalkan, tidak berdosa. Nah ini pemahaman orang awam ini ya silakan memang benar. Di kitab-kitab dasar selalu menjelaskan seperti itu. Apa itu sunnah? Sunnah adalah perkerjaan, suatu perkara yang kalau kita kerjakan kita dapat pahala. Kalau kita tidak kerjakan kita tidak berdosa. Sehingga akhirnya dengan pemahaman ini orang nyepel ke sunnah. Ada ah, apa-apa, berdosa tidak juga, tidak ngawih. Ke. Eh, ya, kita di gawe kita berdoa juga. Kita ngotot melakukan sunnah. Ay, tak takut aneh. Bukannya wajib sunnah juga itu. Dianggapnya pahalanya kecil. Wallahu a'lam. Nabi Ini kalau kita punya pemahaman sampai seperti itu, keburuk keadaan kita. Itu untuk orang awam. Waktu kita baru belajar masih dasar. Tapi kita sambungkan sunnah itu nyambungnya ke siapa? Ke siapa? Dan apa yang kita dapat di balik pahala itu pahala. Tapi di balik itu apa? Azim yang Allah janjikan lewat Quran. Sunnah itu disebahnya kepada Rasulullah. Apapun yang kita kerjakan dari sunnah Rasul, Rasul pasti gembira. Pasti senang. Dan menyebabkan kita bakal dekat sama Rasulullah. Dekat sama Rasulullah berarti kedekatan yang pasti dengan Allah. Bahkan menjamin untuk kita Rasulullah SAW bahwasanya beliau cinta sama kita. Kita cinta sama dia dan akan kedekatan kita sama beliau. Banyak hadis menyebutkan. Di antara yang mungkin paling sering kita dengar. Man ahya sunnati faqad ahab. Bani siapa menghidupkan sunnah kebati orang itu cinta kepada aku. Maman ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa menghidupkan sunnahku, dia bakal sama aku di surga. Nah ini mafhum hadis ini mantuknya, mantuknya itu yang terucap dari Rasulullah seperti itu. Siapa yang menjalankan sunnahku berarti dia cinta sama aku. Berarti afwan ikhwan ini bukan satu yang berlebihan. Kita bisa pahami kebalikan kalam Rasulullah berarti yang tidak menjalankan sunnahku tentu tanpa udur. Sengaja dia tidak mau menjalankan berarti tidak cinta sama aku kata Nabi. Na'udzubillah min dalik. Ini bukan perkara kecil ikhwani. Bukan perkara yang kecil. Pahami ini kalimat. Mantuknya hadis itu memang Rasulullah kata, Man ahabbani faqad, man ahya sunnati faqad ahabbani. Siapa yang menjalankan sunnahku berarti untuk cinta sama aku, kata Rasulullah. Berarti pemahaman kita bisa dapatkan dalam keadaan ada mantuk, ada mafhum. Kepahaman kita dari ucapan ini, siapa yang tidak menjalankan sunnahku berarti seakan-akan tidak cinta sama aku, kata Rasulullah. Ini yang meninggalkan memang tanpa oh, Udur Mampu untuk melakukan sunnah Nabi Tapi tidak dikerjakannya Ini orang jangan ngaku-ngaku cinta sama Nabi Jangan ngaku-ngaku cinta sama Nabi Nah kalau kita sudah diaku Kita mencintai Rasulullah Wallah azim Lalu Nabi memberikan kabar gembira Faman ahabbani ma'i fil jannah Salu ala Nabi Siapa yang cinta kepada aku kata Rasulullah Maka dia akan bersamaku Pada hari kiamat Bahkan kecintaan Allah pun kepada kita ikhwan didapatkan apa? Dengan sunnah. Ya. Tidak ada satu amalan kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis surkutsi yang dilakukan oleh hamba ku setelah mereka melakukan yang wajib kecuali an nawafil melakukan yang sunnah sunnah hatta uhibbah gara-gara melakukan yang wajib plus yang sunnah sampai aku akan cinta kepada hamba tu kata, kata Allah Idza ahabtu bi, kalau aku sudah cinta sama hamba tersebut kata Allah, aku jadikan pandangannya sebagaimana pandangan aku, pendengarannya seperti pendengaran aku. Arti langsung diberikan Allah kelebihan. Ini dalil tentang karamatul aulia. Aulia itu mendapat karomah karena istiqamah menjalankan sunnah Rasul setelah mereka melakukan yang wajib wah wajib. Wa basarul ladzi yusru bihi wa sami'al ladzi bihi. Pandangan, telinga, ucapan, tangan, semua itu jadi berkah. Diberikan Allah kelebihan yang tidak didapatkan oleh orang-orang yang meninggalkan sunnah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikhwani rahimakumullah. Bahkan Allah mensyaratkan dalam ayat Al Quran. Kul in kuntum tuhibun Allah fattabiuni. Nabi tak ngomong tabiuni dalam urusan yang wajib. Ya, yeah. bahkan kita lebih paham kita kalau wajib tak usah disuruh kita memang akan melaksanakan karena itu sesuatu yang wajib. Tapi perkara sunnah. Kalau yang wajib bukan berarti sudah jelas yang wajib itu pasti kita akan lakukan tapi dalam menjalankan sunnah ini. Yuhbibkumullah dengan mengikuti Rasulullah, mengikuti sunnah Rasulullah yang wajib jelas itu lebih utama, menghidupkan sunnah Nabi, mengikuti sunnah Nabi, maka kamu akan dicintai oleh Allah. Yuhbibkumullah. Nah, mahabbatullah, mahabbat Rasulullah ini yang kita harapkan. Kita pengen dapat. Jadi jangan pelekan. Ya balik tadi, ya, kita tidak nyalakan. Anak pun mengajarkan santri, mengajarkan ya, aula-aula yang masih kecil-kecil, kita belajar dasar kita, pemahaman kita dari dulu sekolah, makna sunnah itu tadi suatu pekerjaan yang kalau dikerjakan mendatangkan pahala, ditinggalkan tidak berdosa. Nah, sehingga ada orang-orang yang tidak selamat Artinya, ya, kalau boleh dikatakan sekali lagi kita tidak salahkan ini apa yang disebut ulama, ustaz-ustaz tu kiai dalam kitab mereka. Benar, memang kau idea seperti itu. Artinya seperti itu, makna sunnah. Tapi akhirnya kalau buat kita, ah tidak apa-apa, ya, tidak berdosa juga, tidak digawe. Jadi kita melemahkan, menyepelekan ini sunnah Rasulullah. min mindalik, musibah naudzubillah. Ya, Lalu sebaliknya makro Makro satu perkara yang Kalau ditinggalkan berpahala Dan kalau dikerjakan tak berdosa Tak apa-apa, tak berdosa juga Hanya kita ngembayak itunya Kita lupa pahala itu seakan-akan Afan Tak polaklah aku butuh seakan-akan Maaf kalau ucapan saya salah Ya, Kala-kala dong pahala ke makro Makro juga, tak berdosa juga Makro cuma Tapi kan kita pahami definisi itu mengatakan makruh adalah kalau kau tinggalkan berpahala. Jadi seakan-akan ketika kita melakukan tetap bertahan dengan kemakruhan tadi, dengan pandangan kita tidak apa, apa tidak berdosa juga. Kita seakan-akan aku tidak butuh pahala seakan-akan. Maaf. Ya, eh, kita mengatakan kenapa Allah menjanjikan kalau kamu tinggalkan kamu dapat pahala. Tapi masih kita kami seakan-akan kita tidak butuh pahala, biar laku ngembek ini, be. Dengan kita ter, doktrin dengan makna kalimat tadi tidak berdoh berdoso. Nah samu ikhwan ini. makruh itu apa? Suatu perkara yang dibenci oleh Rasulullah, tak disukai oleh Nabi Muhammad. Lokok kok inti kerjakan? Kok saya kerjakan? Salah itu tidak akan melakukan suatu perkara yang makruh kecuali kalau sudah itu benar-benar kepepet. Perkara itu kepepet baru mereka terpaksa melakukannya. Dan mereka pun malu ikhwan macam kita nih melakukan yang haram kita malu juga uang salaf dulu wallahi wa sampai sekarang pun kita dapat masih banyak orang soleh melakukan yang makruh itu mereka malu di depan orang banyak eh, malu di depan orang banyak melakukan yang makruh bukan yang haram kalau kita masih punya rasa malu berbuat suatu keburukan yang nilainya haram depan orang banyak alhamdulillah masih punya iman yang kalau nak udzubillah tak punya iman lagi kalau sudah dia berbuat dosa berbuat maksiat berbuat kesalahan tak ada rasa malu sama sekali nah salaf begitu orang-orang salihin dari zaman itu sampai sekarang mereka untuk menyentuh suatu perkara makruh tak berani. Sampai muncullah banyak daripada salafun salihun. Ya, minhum guru daripada beliau, Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Pernah beliau mengatakan tahaddutsan lin ni'mah. Ma amiltu makruh wala hatra fi bali. Ya, mundu mumayyiz. Dari semenjak aku mumayyiz, mumayyiz itu akal sempurna belum balik. Aku tak pernah berbuat perkara yang makruh bahkan terlintas di pikiran aku pun tidak. Sallallahu alaihi Ha. ya memang itu Allah ya, derajat mereka ikhwan Ya kalau kita masih kalau kita ni pacak ngomong alhamdulillah semenjak anak balik kan ada pernah bermaksiat pada Allah. Tak pernah aku ke dosa besar. Mungkin ada yang mampu ngucap seperti itu kalau dia ya, diberi Allah kemudahan. Tapi ini sampai derajat makro pun terlintas pun tidak kata mereka. Subhanallah. La ilaha illallah. Bahkan wakam nasolihin ikhwan. Kalau melakukan suatu makro itu seanggakan itu suatu perkara dosa buat mereka. Eh, seanggakan itu suatu perkara dosa dosa yang di mata mereka sunnah adalah seakan-akan wajib buat mereka sehingga kalau mereka lupa meninggalkan sesuatu yang sunnah lupaan atau sampai terlepas satu sunnah itu wah gelisah mereka seperti kalau kita orang awam ini melakukan satu meninggalkan sesuatu yang wajib gelisah kita yang memang punya iman yang masih punya iman meninggalkan sesuatu yang wajib gelisah terbebani dosa itu macam ya Allah mana kita ya tapi orang salihin Nah, syawakallah mereka meninggalkan yang wajib Meninggalkan yang sunnah gelisah mereka ya, macam siwak sunnah mereka selalu bawa suatu hari mereka ke masjid lupa bawa siwak dibolehkan pakai baju dibolehkan pakai sapu tangan mereka lakukan ya, as siwak walau bi atrabi thawb sering diucapkan oleh ulama bersiwaklah kalian walaupun dengan ujung pakaian tapi bukan tiap hari ya, pas tak katik pas lupa tapi mereka masih masih ya Allah masih tak nyaman kalau itu maghrib sampai isya, ada yang mereka biasa duduk maghrib sampai isya itu tidak sebalikan. Sampai isya baru balik, tahan balik untuk ngembek siwak tadi. Walaupun sebenarnya bisa digantikan dengan, tapi sangkingnya tadi itu ngasih tidak sempurna. Eh ngasih tidak sempurna. Wah kata, eh banyak kalau kita buka cerita para salafun asal. Mari ikhwan, antum, syabab, eh, akhwan, ya akhwat yang kita masih muda-muda. Dari muda inilah. Jadikan sunnah itu hidup bersama kita sampai sunnah itu melekat pada diri kita. Sampai sunnah itu cinta sama kamu. Yang makruh yuk kita tinggalkan. Dari masih muda nak. Kalau maaf kalau kita sudah umur di atas 40 apalagi sampai tembus nanti masa kuhulah. Eh, umur 55 sampai ke pucuk 60 itu lebih sulit untuk meninggalkan perkara yang sudah menjadi kebiasaan kita dari perkara yang mak makruh. Imam Haddad yang ngomong bukan saya. Imam Haddad yang ngomong buka silakan kitab Sabil Iddikar. Eh, kalau waktu sudah banyak mail condongnya ke kiri atau banyak melakukan hal-hal yang buruk sampai umur 40 maka untuk membelokkan lagi itu sulit kata Imam Haddad. Lebih sulit lagi kalau sudah tembus masa kuhula. Kuhula itu menjelang nak tua. Masih dia condong dengan yang buruk-buruk, perkara-perkara yang buruk tadi walaupun bukan yang haram, apalagi yang haram naudzubillah min dalik. Ini orang tidak mau kembali untuk lurus ke kanan, maka dia akan lebih sulit lagi untuk kembali. Illa bi'aunillah. Kecuali kalau Allah ngendaim, memang itu hamba, tidak ada bisa yang menghalanginya. Boleh jadi orang itu taubat di umur 70-80, boleh jadi. Tapi kita kepingin insyaAllah dari sebab, dari mudah Kita sudah lurus lempeng menjalankan apa yang diridui Allah Mari ikhwan cintai Rasulullah dengan menjalankan sunnahnya InsyaAllah Allah tambahkan lagi sunnah pada diri kita ya. Mulai dari tidur sampai tidur lagi ya. Tidur sunnahnya apa yang kita kerjakan Antum insyaAllah semua sudah paham, sudah tahu Macam Kita cari gampang Di majlis sering disampaikan oleh para guru-guru kita